Dek, bangun yuk dek, minum obat. Iya, Ma. Dede minum obat dulu ya, biar batuk sama pileknya sama panasnya sembuh. Ma, itu kan obatnya pahit. Dede bisa kok, Dede kan anak hebat, cantik, biar cepet sembuh. Ayo diminum obatnya, bismillahirrahmanirrahim. Satu lagi ya, sekarang sirupnya. Anak pinter. Pinter Raisa, semoga Dede cepat sembuh ya.